keluar di majalah ini. Iya, Mama, ayo, Ma. Iya bener. Wah, Mila, Justin, Britney, sini keluar lu, come here. Waduh, ini bener deh, ini majalahnya ya? Iya. Woi, keluar apa? Nah, sini, sini, sini. Mana mak lo? Kalau matahari, bagusnya warna apa ya? Warna kuning atau merah, Tin? Warna hijau boleh tuh. Atau warna ungu. Masa matahari warnanya hijau atau ungu? Emang terong apa? Lah kagak ngapa. Lu bilang aja tuh matahari lagi sakit tampak. Yang lawak yang nyambung. Matahari lagi sakit tampak. Bri, kalau gunung bagus kagak ya kalau warnanya merah? Kagak, Bri. Gunung itu bagusnya warna biru. Oh, warna biru, tapi ayahnya maunya warna merah. Oh, soalnya ayah bikin gunungnya lagi meletus. Terus ada laharnya sama apinya kayak gunung Merapi. Sekalian aja lo gambar Bah Marijan sama penduduk tuh yang lagi mau ngungsi. Bri, kalau jembatannya pantasnya warna apa ya? Nah, merah, kuning, hijau, semua warna deh. Gua warnain tuh jembatan. Waduh, merah, kuning, hijau. Kayak lampu lalu lintas tuh. Kalau gitu, gua gambar putih aja deh ya, warna ini ya. Ya, oh, itu sama aja kagak ngewarnain. Mendingan gua tutup ke jembatan tuh. Terus sapu deh tuh jembatan biar bersih. Ini pada kelar belum ngelukisnya? Aku yang Belum. Oh ya udah nih, Nya bawain cemilan ya. Oh, makasih ya, Nya. Nah, tapi Ayah mau nanya nih, Nya ya. Ayah bingung nih, Nya. Jembatannya yang pantas warnanya apa ya, Nya? Jembatan. Oh iya, warna merah. Kenapa, Nya? Pan ada lagunya. Gimana? Jembatan merah. Riwayatmu begini. Udah ah, abis Aduh, Nya. Nya, Nya. Kok riwayat ini, Nya? Itu mah lagu Bengawan Solo. Ah, udah sama aja. Merah nih, Nya. Iya, merah. Merah mana, Nya? Yes, akhirnya selesai. Bagus kan, berarti yang menang nih, lihat tuh. Bleh. Bagus kan tuh, berarti yang menang. Hehe. Tuh, lukisannya si Sobri yang masih bagus. Dan lu bikin pemandangan kayak bikin dapur yang habis hajatan 3 hari 3 malam. Apaan? Lu juga tuh jelek tuh, coret-coretan eh. Emangnya lu juga bisa apa menang? Eh. Udah. Mudah-mudahan aja ya salah satu dari kalian ini bisa menang di lomba ngelukis. Iya betul satunya. Kalau ada yang menang, bagi-bagi hadiahnya. Emang hadiahnya apa sih? Mau tahu gak hadiahnya? Apa? Apa? Hadiahnya liburan ke Bali. Selama sebulan. Ya, ini nih. Terus dapat seperangkat alat dapur. Kayak alat masak begitu. Nah, ada nih yang lebih mantep nih. Apa itu kok? Foto barang emas. Hah, Pak Mumun. Makin kurus aja kayak orang-orang sawah. Baik. Baik. Ini ayah mau jemput anak-anak ayah nih. Si Britney sama si Justin. Oh, kebetulan nih ngelukisnya udah pada kelar. Ih, belum. Belum nih. Nih, kenapa sih pada betah banget dia ngelukis di sini? Ya iyalah betah. Ayah belajar sama si Sobri. Oh, ya ayah juga nih bagus. Oh, lihat bagus kan? Nah, ini ayah bikinnya tuh Gunung Bromo. Ya, ini gelap gara-gara ceritanya lagi malam. Iya, Kak Mila. Apa tuh anak-anak tuh emang udah pada bakat ya ngelukis. Mudah-mudahan aja pada bisa menang ya di lomba ngelukis nanti. Iya, pede banget sih lo. Emangnya gambar anak-anak lo pada bagus ini sama si Sobri? Lah kagak, palingan juga gambarnya kayak itu lagi beranak. Sorry, Bri. Ada busway di sini. Makasih, Cangkrik. Gimana Mpok Mila? Mau langsung dikirim ke panitia? Oh ya iyalah. Besok nih ya, gambar anak-anak ayah langsung ayah kirim ke panitia. Kalau gambar anak-anak abang, urus aja sendiri. Iya, masa lu yang ngurusin? Yang ada ntar gempa bumi lagi. Emang ayo juga besok mau ke sono tuh. Mau bareng kagak? Aduh, kayaknya enggak deh ye. Ntar situ nebeng ongkos lagi ame aye. Tekor dong. Ini lukisan dia bagus kan? Lu lukisan lu, Bri. Iya. Pun, gue saranin sama lo. Bagaimana kalau lo abis pensiun kerja dari rumah gua, lo jadi tukang urut aja, Un. Lo pakai kacamata ile ketok, ya, bawa minyak. Pak, urut Pak, Bu, urut Bu. Kecerekan. Nah, terus saya nyanyi tuh ya. Aku tak mau dikala aku di madu. Au, au. Sembarangan aja sih lo mijet-mijet. Lo kalau kesel jangan dilampiaskan kaki gua dong. By the way, tuh ngapain sih tuh si siapa ya? Justin sama Britney. Gua denger-denger dia lagi nih ya, lagi belajar ngelukis di rumahnya si Sobri. Ya Pan? Ngapain sih ke rumahnya si Carly Pert yang gak penting itu? Lah iya, tadi dari Justin ngomong. Katanya lukisannya si Sobri itu bagus. Nah, makanya dia mau minta ajarin sama si Sobri ngelukis. Alah, palingan ya, sebagus-bagusnya lukisan si Sobri kayak gelombang tsunami. Wuh, gerbuk, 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 hancur. Ngomong-ngomong, waktu lo masih kecil suka gambar kagak, Un? Sukanya. Oh, suka. Tapi gambarnya sih jelek, kagak bagus. Iya sama kayak muka lo, nggak bagus. Buat dipandang, jangan sampai muntah. Iya. Jangan marah ya, Un ya. Iya. Emang lo dulu demen gambar apaan sih, Un? Semua pemandangan gambarnya. Oh. Mulai sawah, laut, ikan. Ikan. Sampai orang yang mancing gambar. Dulu juga gue demen gambar, Un. Dulu gue tuh paling demen gambar binatang. Ya, gawat, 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 gawat. Gawat, gawat, gawat. Mila. Nggak bisa lewat, nggak bisa lewat. Gawat, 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 gawat. Sini nyala. Gawat. Aduh, aduh. Bentar ya. Gawat kenapa? Gawat kenapa? Lu kayak orang habis kejar setan keder lu. Makanya Nyat, tenang dulu. Sabar, Tarik napas. Nah, buang perlahan. Tarik lagi. Relax aja. Kemudian ngeden. Iya, keluar aku. Ya. Sampai begini ya. Si orang mau ngelahirin. Lu tuh gimana sih nyuruh gue kayak gitu? Aduh, Nya, gawat, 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 gawat. Lukisannya si Sobri bagus banget, kayak beneran. Aduh, Ya udah bener lo, lu salah lihat kali lo. Ya elah suwernya, Uun, ya Allah. Aduh, aduh. Nya, emangnya kenapa kalau misalnya lukisan si Sobri bagus? Nah, jelasin Oma. Gini ya, kalau misalnya Justin sama Britney kalah, bagaimana? Nah, kagak ada cerita. Keluarga Mila kalah dengan keluarga Carly. No way. Nehi, nehi. Lupa kerja di keluarga kagak mau kalah. Tak lo inget tuh, gitu emang. Bener. Mila! Iya, Oma. Aha, kenapa? Gue punya ide. Mau denger kagak lo? Mau. Sini lo. Mana? Ini kutu semua sih. Mana kuping lo? Nah, ini dia gede banget. Nih, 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 nih itu konde. Oh, Nih, salah ya? nih. Kelihatan juga nih ada nyantel nih. Nih, nih, ini nyantel. Iya, mana? Ya, nih atasnya, Oh, atasnya. salah, atasnya. Iya. Oma, bisik-bisik tetangga mulai terdengar di telinga hingga merasukkan hatiku. Diam! Apa sih? Maksud tuh tadi kayak gitu-gitu? Lapan kagak bolehnya bisik-bisik kalau misalnya ada orang lagi, mesti terbuka. Terbuka. Emang lo orangnya? Iya, tapi pan kuping aja juga mau dibisikinnya. Lo Pengen mau? tahu. Lo mau dengar? Oh, ada yang mau Silakan dengar. Oma, dengan senang hati. Bah! Oke, enak, enak, ya. Enak banget. Nah, udah tahu rasanya. Udah, Eh. puas lo. Iya, Ngerti pan lo? iya udah. Iya. Gimana tuh mau tahu aja sih? Gimana kalau? Buruan telepon. Iya, baru gue pengen ngomong. Telepon siapa? Orang Telepon siapa? Telepon siapa? Mau tahu aja tadi udah ngomongin kan? Tahu. Iya, Pan. Iya, telepon, telepon. Berapa nomornya ya? Ah, 3 375, 250. 155, murahan. Pasar ular tuh. Halo? Lah, rumah sakit jenajah. Rumah jenajah. Salah sambung gua. 103, kagak 200, 3, 3, 3, 150 aja. Dah, bener. Bego. Apa sih maksudnya 200, 3, 150. 200. 3, 150. 350. Atau yang 50 naik tadi 25. Nomor cantik nih. Halo? Kamu Mas Gaper ya? Ada yang mau ngomong nih, bentar ya, bentar. Halo Mas Gaper. Kenalin, ini Mila Carmelia. Aduh, enaknya suaranya. Sampai situ ketawa-tawa. Nih, ya, Mas Gaper ya, Aye itu pengen mesen lukisan. Iya, tema ya anak-anak gitu deh. Oh, temanya, iya bentar ya. Enggak. Pomila, mana tuh orangnya? Oma, jadi kagak keluar-keluar. Apa maaf sih? Heboh bener ya pada mau nyerang gue ya? Lah, kita bukan pada mau nyerang, kita cuma pengen kasih tahu nih, pengumuman hasil lomba lukis udah keluar di majalah Mila. Iya, Oma, iya. Iya bener. Wah, Mila, Justin, Britney, sini keluar lu, come here. Waduh, ini bener deh, ini majalahnya ya? Iya. Woi, keluar apa? Nah, sini, sini, sini. Mana emak lo? Gila, gila, gitu, nah. Nih, pemenang lomba lukisnya udah di majalah nih, lo cari tuh namanya Justin sama Britney. Justin Britney. Justin. Jangan ke bawah, nyari paling atas dong. Oh, iya, dia juara satu pasti ya. Kagak bakal ada. Lagian yakin banget. Mila, di situ nama pemenangnya tuh cuma ada namanya si Sopi. Nah, kok bisa sih? Kan lukisan anak-anak ayah lebih bagus dari lukisan anak situ. Heeh. Ini pasti ada apa-apanya nih. Jurinya nih bener-bener pasti nih. Aduh, itu juri gak bisa ngebedain mana yang bagus mana yang enggak. Halo, selamat siang semuanya. Iya. Saya mau berbicara empat kaki dengan pemilik. Nih, silakan. Silakan. Tuh agak empat, mana, kenapa jadi enam nih? Halus ini. Terima kasih. Pomila, saya mau ngasih tahu kenapa anak empok Justin Oh, gitu. belum ngomong. Oh, belum. Kenapa Justin sama Britney nggak menang lomba lukis? Karena empok telah berbuat corong. Corong. Kagak ngatri, kagak ngatri. Jangan bercanda. Bercanda, saya duda bukan canda. Empok waktu itu pernah pesan lukisan. Lukisan yang empok pesan dari saya, ternyata empok kirim untuk ke lomba lukis atas nama anak empok, Justin dan Britney. Nah, lo, Britney dan Justin. Justin dan Britney. Sama aja. Tahu dari mana sih? Pasti tuh kabarnya masih simpang siur. Dengar-dengar doang, Pak. Belum jelas kabarnya. Saya tahu dari saya sendiri. Karena saya adalah salah satu juri dari lomba lukis itu. Ini lukisannya, Pok. Mau pingsan, mau meledak.